ನನಗೆ ಮತ್ತೆ ಜೀವನ ಹತ್ತಿರ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. Esimene seisu võitis meil Sirtu meeskond ja praegu juhib Indel võitis metsa. Aga nagu eelmisest seisus üldse tuli päris lõpupoole lähemale ja läks ka mööda. On jäänud veidi kaugemale. Kohe-kohe meie staafiili. Nii vahe on juba. Nii veel saatakse piiniseks. Nii Ma vahel nii võist. See nagu maastu.